Laboratorium CNC atau Computer Numerical Control merupakan laboratorium yang dibawahi program studi mesin dan peralatan pertanian Politeknik Gorontalo. Di laboratorium CNC ini terdapat mesin CNC milling, mesin CNC latte, dan mesin CNC plasma cutting. Mesin CNC sebagian besar hanya dapat dijumpai di industri besar karena harga yang sangat mahal. Kenapa mahal? Karena semua proses pengoperasiannya menggunakan sistem komputer yang telah terbentuk dengan baik sehingga menghasilkan barang yang sesuai dengan presisi. Contohnya, pada pembuatan benda atau part-part seperti mur, board, sekrup mempunyai ukuran paten atau presisi yang harus digunakan sesuai dengan kebutuhan. Dengan menggunakan mesin CNC, maka komputer akan dengan mudah mengontrol untuk memotong atau mengebor material, sehingga hasil yang dicapai akan sesuai dengan ukuran presisi. Pengerjaan menggunakan CNC tentu lebih menguntungkan daripada pengerjaan dengan tenaga manusia secara manual. Penguasaan mesin ini memberikan beberapa keahlian, antara lain yang pertama, ahli dalam pemrograman bubut, Frey CNC Training Control Siemens. Yang kedua, ahli dalam pemrograman bubut, Frey CNC Produksi Kontrol Venuk. Dan yang ketiga, ahli dalam simulasi CNC Sunotrain dan Numeric Swan Soft.